tutwal rwatte kwedwu, jo mukene i kinwu awinyo ki nyingwu aneno ki calwu jo mukene i kinwu atamo gitye lumemba me Pine Avenue Studio i nget gangwa kuca wa aneno mogo jo mogo i kinwu kunu ki Richard Okot ento cwinya yom tutwal me rwatte kwedwu apwoyowu me kwanyo kare me bino. An amito aniang ki botwu ngo ma wungeyo ma mako gin ma kilwongo ni roco paco, doro paco, gure me pwonyo. Pe wun wuwiny ki bota an amito aniang ki botwu ngo ma wun wungeyo. Dano adi i kinwu ma gubedo i gure me pong dwong me mwaka mukato i dwe me apararyo dano adi? Dano adek. Dano adi ma gwoki gucomo i kom lok mo ma nongo watye ka gure ki dano i lworo piny obedo i kacokke mo ma wabedo kwede i kin paco wan ki ladit Chief Justice dano adi i kinwu en cing acel-li dano adi ma gucomo i lok mo gwok ma onongo watye ka lokone ma gitye ka penyowa i redio ma guwinyo lok kom roco paco, doro paco, gure me pong dwong i redio acel aryo okay dano adi i kinwu ma gwok kicwalo botgi documents nyo gupenyo documents ki bot Jimmy Oringa ci gukwano jami mogo ma mako gure ma ogure i tin kany dano adi i kinwu wunongo document ok pe angeyo document mere ma wunongo pien document tye mapopol tye acel ma kilwongo ni the Acholi question i leb munu tye ma kilwongo ni concept note opong dwongo i leb munu Tye acel ma kiwaco ni adwogi me pong dwongo ma kiryeyo jami mukati ki i gure me pong dwongo tye acel kilwongo ni about dero kwan tye mere ma dwodwong ento dano adek aye guneno coc mogo ma kicoyo acoya polwu peya wuneno pe kumeno okay I ngecwu lok ma kiwaco ni roco paco nyo doro paco nyo gure me pong dwong mako ngo? Mako gin ango? In. Ngec ma an atye kwede Roco paco-ni tye ni gin lacoli oa ki i can me bino at least i level ma nongo dano pe buto kwede. Roco paco-ni yilo acoli iwaco ni ki i can wek gubed i rwom moni ko mapat ki can yilo Acholi ki i ngo mukene en owaco mere kakare ni can tye can tye madit adada yilo Acholi ki i can mapat ki can ngo mukene. Kare ma nyuto ni kero kwan pe tye ka ma myero obed iye pe kumeno opoto woko okay so yilo kero kwan ngo mukene eyo ma nyuto ni Tekwarowa mere tye wa yam con ki con ento atamo itye ka lok ni roco ngec me tekwaro roco kit me wek tekwaro obed i kwowa roco kit me tekwaro ma dong orwenyo woko nyo pe wangeyo maber nyo pe dong watiyo kwede pe kumeno? Ngo mukene? Loko kwo ki i kom kwo ma kit ma yam wabedo iye i kare me lweny ki mentality ma dano obedo iye con ni lweny odiyowa cwercwiny. Doko dano ki kunnu me dwokogi i kwo ma tye-ni. Ma nyuto ni onongo watye ki kwo ma mewa ci dong lweny obino ko lipip ci obedo mwaka 20 ki wiye. Pe lweny keken ngo mukene mutimme mapat ki lweny? Lweny, nek, aranyi mapol otimme. Two, ngo mukene mutimme? Ngo mukene? Ebola bene obino okwanyo wa kwo pa otekawa madit Matthew Lukwiya. Ngo mukene mutimme i kare meno? Trauma nongo adwogi me jami mutimme. Eyo, co luluc bene obedo tye kakare. Ngo mukene? Wun wubedo kwene? Wun kinywalowu kwene? Kare mwaka 20 ki wiye-ni, lweny obedo tye, luluc obedo tye, trauma nyo jami ma miyo awano i kwo pa dano miyo rep i tam pa dano i neno pa dano bene obedo tye macalo adwogi. Dano adi i kinwu ma gudongo i kamp? Wun mukene weng wudongo amito paco ko i gang kumeno paco me nino ducu ci dong ka wun ka wun mon miya adek angwen wudongo i kamp pe wuwaco nying kamp be actually yam dong gubedo yam wa yam con gibedo i kamp ci dong ka ce pi mwaka kore adi lweny obino dano obedo i kamp meno pe gin madit meno gin matidi ento pe awinyo ki i dogwu do. To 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 ngati moni me waco ni awano leb munu waco ni trauma ni an awaco ni trauma meno adwogi trauma ni ngo ma okelo owaco lweny okelo ngo mukene ma nongo okelo ma nyuto ni inenowu bedo i kamp obedo mere kit me nino ducu ma dano bedo kwede ko pien ka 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 twero bedo kumeno pien ka pe kumeno meno gin madit ma pek adada pe me wacone pe kumeno eyo ok ngo mukene ma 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 myero kiyil acoli woko ki iye eyo Rwom me pur acoli yam mere onongo lupur matek-ki acoli onongo gipuro pur acoli onongo gigwoko dyangi ki malo kilwongo ni dok lango bene lwongo ni dok onongo gigwoko dyangi madwong gin bene puro pur ci rwom me pur dong opoto woko ngo mukene? Onyuto ni kombeddi-ni botwa ka iloko lok me ada nyuto ni wac kome odoko madit ko pe dong wangiyo ki tic. Nyuto ni lweny mubedo tye gwok bene ibedo i kamp pi mwaka malac pien i kamp pe ipuro pur, kamp pe itiyo tic, itiyo tic i kamp? Polle ibedo abeda ko, iwaco bene lok kom mar-ri, i kamp bene kit ma aniang kwede mapat ki nongo cam ma NGOs ki UN kelo, dano bedo ci gimato mat ko, myero dano gudwogo ki i kamp kit me tic orwenyo, gudwogo ki i kamp mat dong pe mat me namo, yam luditowa gimato mat gimato mat me namo nongo dong gutiyo tic. Ci otyeno gwok bedo i kare mukene i ceng abicel cabit aye ginamo mere manok-ki ento gingeyo komgi giboko lok gileyo tam ento kobedo dong mat-ti eni-ni mat ma nining? Mat-ti mato nining? Eyo dong mat ma okato olaco mat alany pe kumeno? Aha ngo mukene? Eyo labeng. Kakare, yam con lara ngom onongo peke i Acholi. Tekke ngatti mo ocako lara litap nongo ludito paco gigure gingeyo wang co weng. Won awobi ma mito laro ngom pa lawote-ni cimo wang wode ni pe amito cilo i doggolana. Pe amito ikel kicirani bota, wang ngomwa en pe kuca, cani ngom pa ngadigi. Ci lokke gik bene kenyo ci otum. Dano weng onongo gingeyo kwene ma ngom me kaka, kene ma ngom ma meggi, oletgi, ngo ma gipuro ducu onongo gingeyo ko. Ento ma dong dano dwogo dong ki i kam kombeddi, cen madit opoto i kin piny, pe kumeno? Lara ngom i ot, omego ki omego, lutino ki wego, lamego ki lumego, pe kumeno? Eyo, aha, ngo mukene? I ada, dul mony pa gamente-ni i kare mukato angec gunywalo utmegiwa i kamp guweko lutino madwong Tipo angeyo kit ma initiative ma kikelo kwede twero lweny i yo mo me konyo omegiwa ma gitye i kamp ni koko-ne tye lapiny apiny but pe tye i wi meja tutwalle so pe angeyo kit ma watwero timo kwede. Pwoyo, meno peko acel i kin peko mapol mutimme i kare ma watye ka lok iye-ni ko, ci itimo ber mere me cimone ento kombeddi pud watye ka neno ni ma ngat owaco ni myero kiyil acwali woko ki i gin moni ci en ocako ni can ci dong wun wumedo jami mukene ko ma myero kiyil acwali woko ki iye ngo mukene ma myero kiyil acwali woko ki iye? Gin mukene ma myero kiyil acwali ki iye en aye leb ma pa acwali ki the value of family from nuclear to extended family ma dok tye i Acholi ma dano nongo kwo kacel ma yalwak mapatpat nongo lutino tye, ludito tye, bulu tye, ludito tye ki ludito matii nongo tye gikwo kacel bridging the gap, the generational gap. Kakare, Acholi Wan watye ki lebwa ko ma gilwongo ni leb Lwo, pe kumeno? Ee, leb Lwo, watye ki lebwa ma luditowa, kwariwa meno aye leb ma onongo gin giloko. Ee, leb pa munu, leb mukene obino lacen gin gupwonyo gire ento pe okwanyogi ki i leb ma meggi, pe kumeno? Ci dong kombeddi dano dong gitye ka wene woko ki i leb ma mewa ko, mukene dong loko ento loko dong ladyere ladyere, mukene dong bene pe loko kulu, mukene rubo leb munu Luganda ki Lwo, pe kumeno? Pe kumeno? Aha, ci owaco kakare. Ki bene en owacci yam onongo kit ma kijulo kwede lutino kit ma kipito kwede dano i dye kal wang oo lunyodo waci omero gin ducu onongo gipwonyo lutino gipito lutino ci dong dano dongo ngeyo jami mapol ento bene dano dongo ma nongo kite tye atir nongo tye kit ma mewa ma gipwonyo pe kumeno? Ci dong bedo ikam ki lweny weko jami-ni egi-ni weng ocito oballe woko ci magi tye i kin jami ma myero kiyil lacwodi woko ki iye pe kumeno kiroci aha ngo mukene? Ki ka ma padi padi ma watye iye pien ka ineno pol kare Acholi wape ki dwan me namba acel ci atamo ni tim me roco lok me man me roco paco-ni obiribo wan weko wabedo ki ngo ki dwan acel ma we speak as Acholi. Kakare. Nying me Acholi ni nying manyen, wungeyo meno wa? Yam con pe gilwongowa ni Acholi, meno Arabo ki Muno aye gukelo nying eno-ni. Jo mukene waco ni dong tye rwot mo gilwongo ni rwot Acholi, jo mukene waco ni gin gutamo ni wan wanen ma bene tye ada, wan wacok ki Ciluk me Sudan ci dong ni Culu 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 ci dong odoko ni Acholi. Ento man nying manyen mubino i kare pa munu. Wan mere kilwongowa ni Lwo. I Lwo tye ma keni keni, Lwo ma tye wa i Ethiopia gin Lwo, wan remo acel, wan dano acel, leb acel. Lwo gitye i Sudan, Lwo gitye botwa kany, Lwo gitye i Central Africa Republic. Lwo gitye i Chad, Lwo gitye i Kenya, Lwo gitye i Tanzania, gin ducu Lwo, wan ducu dano acel. Leb ocito dong mere obare manonok-ki pi kin piny ma tye maborbor. So kaka ma mewa nyingwa kikome aye Lwo, Acholi meno nying manyen. Ci dong in itye ka wacci yam con kadi ka bed mere nywene nywene mogo twero bedo i kin dano, kadi ka bed luroro mogo twero bedo i kin dano, ento onongo Acholi ribbe, pe kumeno? Onongo ginene macalo dano acel, kaka acel, lutino pa ngat acel, pe kumeno? Ci dong ce iwaco kombeddi ento peke, kin dano ongwedde woko mapat pat, kono ni in i kaka mene, kono ni in ibedo i taun ibedo gwok i caro, kono ni in itye i te bolo mene me wi bye, kono in ilego i ot lega mene, pe kumeno? Ci ce awacci i kin jami maraco paco myero otem me timone en aye me dwogo dano kacel macalo acholi, pe kumeno? Eyo. Jami mukene maraco paco okati kwede en aye me kati ki neno pa kaka i the different spheres of influence ni lok me yot kom nenone tye ningo, lok me agwera pa lutino neno tye ningo, lok me en omiyo jange tye mapol ka ma neno lok kom bulo tye, ka ma neno lok kom lutino tye, ka ma neno lok kom kwan tye. So kati ki neno which is the vision nyo an agenda pa kaka ma weko ka waloko ci waloko en leb acel ni ka lok akwan ci gibitimo kuman, ka lok apur gibitimo kuman. Magi tye i kin jami ma Kakare, pwoyo mada, pwoyo mada. Ci dong watwero medo mere nyig lok mukene, watwero medo labol mukene mapol i ma dong omiyogi-ni. Ento ma omiyogi-ni romo, ma omiyogi-ni nyuto ni gin moni pe tye maber. Pe kumeno? Nyuto ni gin moni oballe adada, olanye, oketo. Pe kumeno? Gin moni ocito otopo woko. Labol ma wun wumiyo-ni ma nyuto ni Acholi pe tye kit ma Acholi yam tye kwede ki kit ma Acholi omyero obed kwede. Pe kumeno? Ci dong en labol ma wun wubedo ka miyone-ni, atamo i kare mukene gwok wuwinyo gwok pe wuwinyo ma nongo waloko pi to paco. Wuwinyo lok pi to paco? Wuwinyo? To paco en ngo? To paco en aye jami ma wun wubedo ka wacone-ni. Itye ka winya wa? En labol ma wun wubedo ka miyone ka ijogo gin noko weng en aye ma walwongo ni to paco. Ma tyen lokke ni pacowa pe tye kit ma onongo yam tye kwede, kit ma omyero obed kwede. Pe kumeno? Pacowa oto. En ma wun wubedo ka wacone, en aye ma gilwongo ni to paco-ni eni. Wutye ka niang wa? Ci dong gure me pong lwongo obino pi tyen lok ma wun wuwaco, ma ominwa mukwongo owaco ni, Cwiny obedo ka rem, dano gubedo ka lwodone, ka leyo tam ni, 'Ka pacowa oto woko kuman kit ma wun wuwaco-ni, watim ngo? Wawek kumeno? Watim gin mo? Wun i tamwu mapat ki Chief Justice, mapat ki ngat mo mukene, mapat ki olaro, wun i tamwu ka dong wun wuwaco gin ma tye ka timme-ni, wun wutamo ni ngo ma omyero kitim nyo pe kitim? Wun dong wuwacca jami ma wun wuwaco-ni ko, ci awacci enoni aye wamiyo baticimo ni to paco, meno i leb luo kilwongo ni to paco. Ci dong ka watye i to paco, ngo ma omyero kitim, ngo ma omyero pe kitim? I tam ma mewu. Apwoyo ladit ambassador. Me acel, Acholi tye ma kingi oket ma lubbe ki lweny ma obedo i lobo Acholi i kom pekki ma nongo otimme ma Acholi nongo ot man ceng ocer. Kare me lweny kidiyo neko kaka pa jo moni. Cit anyim atye ka winyi. Neno ma mega me acel tye ni, ludito Acholi myero obed piny ka ma kwone culle kong gicul lok pi dwoko ngo war i kin dano. Pien dog kaki mapol kingi tye mungobo ki dong bal ma gamente otimo i kom dano myero ludito Acholi obed kacel ma culene ki cul wek orib kin dano. Wun i kin ma aneno calo wai ni ka inen roco paco oketo kigingine matek ci megwa ni obedo maber pien ni me loko lok ada pe dok omyero alok ki lum i doga. Acholi ka icito deep i caro labolle ineno calo i kom Dominic dano ma tye ki koko i kom family pa Dominic dwong ata gitimo ngo roco paco timo ngo wek wek lok eno ogiki war dong i kin dano wic owil i kom jami mukato angec. En aye gin acel ma koni ka dok onongo keken amen. Pwoc. Kakare, remo oo i kin dano, aranyi otimme, jami maraco mapol otimme ci obalo kin dano. Myero kinong yo me yweyo doggola obed maleng ko ka dong kituc wat odoco, pe kumeno? Eyo. Apwoyo tutwal ladit ambassador. Kombeddi koko tye madit tutwal i kom bulu mwaka wa eni. Wakwano, watye ka yelo wi dano, watye ka bedo agur, watye ka timo jami madwong tutwal. But an aneno wa i kare mukato angec wilo wilo ni wabedo i kare matek. I mwaka matini-ni polle i kare ma watye i gang kwan, lapwony waco one plus one is equal to two, ricac ngwec ki i kilac. Pol man i mwaka wa eni polle pe wakwano, kwan okato me kwan ka pe ni lanyut-ni pe oto atoya ci nongo lweny-nyi nongo pe oye bedo i ot kwan. Co koko tye madwong pe wangeyo kit ma kibiroco gin eni-ni me niango i kom bulu me kin kare-ni. Ki blaming wan tutwal, ki blaming bulu tutwal. Egini agene tye i kin koko me yub ma tye kombeddi me roco paco. Myero kinong jo mo me timo kica ki bulu, kinong jo mo me timo kica. Apwoyo. Bulu guwoto ki peko madit, gukeng kwan loko ci dong kombeddi koko tye madit ma mako tic mogo ma gitye ka timone bulu mogo pe bulu ducu ento bulu mogo ki bene peko ma bulu tye iye pe kumeno ngo mukene? An aneno calo kita lutino mapol ma gitye ka kwan Solution ma kiketo kwede en aye ni kero pa school ci ka ineno mot that would be gin ma pire tek en aye ni schools wa ma tye ni myero ki il kero gi pingo awaco kumeno ineno ni watye kwan i schools ento ka kikelo lutino center high lutino wa dwogo dwogo wa loko leb munu. But ki icito mot ineno head of chemistry department nyo department pole weng ibinongo ni tye Mister Ocira gi, Mister Okello gi, Mister nga ma en ki lwor acel-li ci myero ki il rwom me kwan i Acholi ki dongo schools eni matye. Kakare, pien en i kare eno ma wun wubedo ka lok iye-ni, cukul-wa ma yam onongo gitye ki kero calo Sir Samuel Baker, calo Layibi, calo Sacred Heart, calo Gulu High School, YY Okot, Kitgum High, weng rwomgi opoto woko piny ko, ci dong oweko dano weng mol cito Kampala me yenyo kwan ka gitye ki lim ma gitwero culo pi bac ki culo pi fees kunu. Ento en bene owaco lok me ada ni pe ni schools wa rwomgi opoto keken Ento bene jo lupwonye makwiri, lupwonye maryek ma gitye ki kero madit i kin jami ma yam acel onongo ojweko iye tutwal aye lupwonye. Wun wungeyo? Wun myero koni abiwacciwu lacen ento i kin jami ma onongo acel oyweko iye ma loyo ducu en aye lupwonye. Lupwonye madongo, lupwonye maryek, lupwonye makwiri ma gupwonyo dano pi wi lobo lung. Ci dong lupwonyewa ma gikwiri adada kombeddi-ni iwaco kakare ci Kisubi. Inongo jo ma gitye ka doro department madongo dongo weng nongo gua ki botwa. Namagunga kumeno, Gayaza kumeno, Budo kumeno, Satahai kumeno. Ni iloko lok me ada. Ngo mukene ma mitte me atima? An anongo ni kin peki en weng ma dong maa tye iye calo acum pien ka ineno naka yam con lweny dong otimme o dano ongiyo dong onongo ki jami apoka ki bot NGOs ci kombeddi caa-ni NGOs gi dong ka ineno dong gitye ka a oko dong mapole pien dong lweny-nyi dong peke ento oweko NGOs dwong ci dano onongo tye ki gungiyo ki jami apoka. An dong atamo ni i kin gin eni weng dano dong myero gipwonygi kit me konye kekengi ma nongo leb mo lwongo ni self help with whatever we have pien watye ki jami mapol ma watye kwede ento waweko pe watiyo kwedgi me konye kekenwa ento lonyo ma watye kwede ka eni dwong ma ka kipwonyowa kit me konye kekenwa ki gin ma in itye kwede, atamo ni biilo wan oa ki i can ma wan watye iye-ni. Apwoyo. Onyutte ni ma dong kicwalo ci kionyo dano dong i kam, weko dano ni yak dong kunnu can odoko madit, kec ki peko madwong. En aye oweko dul ma gia ki woko An i kare eni atye i United Nation acwalo dul madwong me United Nation me bino me konyo dano ki bene dul ma walwongo ni International NGOs pe kumeno? Gukonyo dano, gumiyo cam bot dano ento peko mukelo pien dano pe gitye ka puro cam i gin kikomgi dano gudolo cinggi ci gicung i lain ci gimini gin moni-ni oweko dong kit me tic orwenyo woko Dano wa dong odoko lukwac miya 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 pe kumeno? Tye tye lok mo ma Acholi waco pol wun atamo ngeyo maber Acholi waco ni an a Rwot ki i oda ento pe gik kenyo ba an a Rwot ki i oda ka dong ngo ma lubo? Koma, An a Rwot ki i oda, koma. Ngo ma dong lubo wek odok complete sentence? Eyo, an a Rwot ki i otta. Kiwoyo macek ni an a Rwot ki i oda. Ento Rwot loya ki bul. Meno tyen lokke ni ngo? Tyen lokke ni en owaco leb mo ni self reliance. Ni otta an aye adoro otta, An aye aneno ni jami weng tye ma opore i ot. Apuro pur matek wek lutinna gucam, apuro matek wek acul pi cukul fees-gi, apuro matek wek gin gubed ki bongo me aruka. Pe kumeno? Pe acito akwayo ki bot ngatti mo, an atiyo an kikoma wek otta ocung woko lirit. Meno but sentence mukwongo-ni ko. Ento bute me aryo waco ni, Ento Rwot loya ki bul. An apeke ki bul, Rwot keken aye tye ki bul. Ma tyen lokke ni, an aye aloyo dyekal eni-ni, atimo jami weng wek jami ocung woko lirit, ma en aye self reliance. Pe ni ibed, ka idolo cik kuman in ibedo rwot me dyekal-li, pe twere. Tyen lokke ni nongo in latic. In nongo itye dano me leb moni lwongo ni responsible, pe kumeno? Ento ka ce lwak, ka ce kaka gukelo koko ni gin mo myero kitim, in iweko dog megi-ni ikemo ka ma oduro oa ki iye. Tyen lokke eno ni oduro ma a ki bot kaka en aye telo yo. Ka dong mitina ki gin ma omyero atim i dog otta lubo kore. Wuniang wai? Meno aye self reliance i leb munu, pride i leb munu, bedo responsible i leb munu. Pe kumeno? Ngo mukene? Eyo in, a pe. Nga pe oloko? In dong iloko. Okay, pe dong pe dong balo, watibu kuman, pe balo. Wun wutye ka wacca ni meno peko tye ma owaco otuco nyinggi ko ma wan walwongo ni to paco. Wun wutye ka wacca ni en to paco ni atamo tye ka waco ni pe kiwek kumeno. Atamo tye ka waco atye ka winyo kakare ni pe kitwero weko kit ma wun wuwaco-ni. Pe kitwero weko kit ma jami tye kwede i kombeddi. Omyero kitim gin mo me wot acwali woko ki i to paco. Pe kumeno? Ci wumiyo labol me jami mogo ma omyero kitim. Meno labol keken. Tye mukene madwong ma mitte me atima. Pe kumeno? Nyuto jami aryo-ni watye kacel. Gin moni otimme, myero kiwot acwali woko ki ka ma tye iye ma en aye to paco, ci dong omiyi labol me jami mogo ma kitwero timone me wot acwali. Wek apenywu kuman, ka ngatti mo olwiny tye i bur calo en bur ma kabedo acwali tye iye ma walwongo ni to paco-ni, Ngatti eno-ni ka en ngeyo ni elwiny kit ma wun wuwaco i kom joni-ni, myero wun wunge ni walwiny, pe kumeno? Kadi pe wungeyo? Pien ba ka ngatti moni olwiny ento pe ngeyo ni elwiny, ci en twero a ka ma olwiny iye-ni? Ka en tye ka nywene i coto kwija, en ongiyo ki coto, ngeyo meno kit ma kwo myero obed kwede en-nu. Kit ma jami tye kwede eni calo bene a ki i coto-ni, ento wun tye ka wacci meno pe kit ma aculo myero obed kwede. Pe kumeno? Omyero alokaloka obed tye wek aculo oa woko ki kenyo. Pe kumeno? Eyo, onyutti ni eni eni pire tek, pire tek. En tyen lok ma wun wuwaco kombeddi ki labol mogo ma wubedo ka miyone-ni, En aye tyen lok ma oweko wacako wot me gure me pongo. Wan wapenye kit ma un kombeddi wubedo ka penye-ni, ni ngo ma kitwero timone? Ci tam mogo obino ma i kine en jami ma un wuwaco-ni ki mukene ma onongo mito wacone dong pe amiwu kare me wacone. En aye oweko kiwacci ka kumeno ba, jo ma gitye ka winyo arem keni keni, jo ma gitye ka neno ni pe watwero bedo kuman, pe watwero ciro man, man pe wan, gin mo myero otimme, wan onongo watye i rwom mapat, kitwa onongo tye mapat, pe kumeno? Omyero kilwonggi kacel, guten wic, gule tam, wek dong kibin ki yub mo ma nongo dano gutore iye. Meno aye tyen lok muweko walwongo gure me pongo bur. Ka neno onongo twere ni Acholi weng ki petone gitwero donyo i dyekal me kom pong dwongo kono walwongo dano ducu. Ento pien meno pe twere wek walwongo dong dano ma gicung pi luwotgi, lupwonye, luloc, lutela me dini, bulu, mege, gin mogo manok ma gubino gucung pi luwotgi-o weng. Pe kumeno? Eh, ci dong en i pong dwongo-ni myero wun wunong coc-ci ene-ni, tam ma popol obino i kine en ma wun wuwaco-ni, kine ma wun wuwaco ni tamwa tye murwatte. Ci dong waketo piny wawaco mere ni adwogi me pong dwongo ma tyen lokke ni jami ma gimokogi ki i pong dwongo ci i coc ma wun wutwero nenone ki kore ki kore. Ci dong kombeddi ene ni an amyero apenywu en ma mako adwogi me pong dwongo ma mako jami ma gimoko i pong dwongo Mene i kin jami ma gimoko i kom dwongo ma wun wungeyo ma kombeddi kadi ka i yo ma lalam roco paco tye ka temo me tic iye ka i leb munu wulwongo ni initiatives mene ma wun wungeyo ma wuwinjo pire? Tye dul aryo kit ma ominwa acel naka nen owaco i pong dwongo kimoko ni kiye cukul abicel ma yam con onongo gin cukul mogo ojwer mogo en naka nen owaco nyinggi ci kineno yo me yilo rwomgi malo meno ma kilwongo ni Charles Odoc Anywar tye ka telo yubu eni. Ento bute me aryo ma mako kwan en aye ni kicak dero mo, kicak kicaa mo, adita mo, kijog cente ma lalam wek okony lutino Acholi ma gitye i dog kwan gin kweri giketo cwinygi i kwan makcigi tye maber ento lunyodo pe tye ki kero me cwalo en anyim ci dong en enoni aye walwongo ni ber kwan. Ngo mukene dok? Ngo mukene ma kinyamo lokke i kom lwongo ci kimoko ni kitim gin moni? Watye ki dul ma kilwongo ni dul me dongo paco ka i leb munu twero development ma omiyo watye ki world bank ma ki kacel ki ominwa ma tye permanent secretary i ministry me water and environment ma kilwongo nyinge ni Alfred Opyen gitye ka dorone ci gin gitye ka bino ki yub mapatpat ma i kine kit me roco pur ngo ma omyero kitim wek kiroc dongo lobo pien dongo lobo tye i kin jami mukwongo woko ma oketo bota ko ngo mukene lamego in iwinyo ngo mukene in iwinyo radio gwok bene ineno television gwok laremi mo okwili nyo tye i bar tye ka boko lok ki ngat mo owaco iwinyo ngo pe iwinyo gin mo pe balo pe balo anga ma owinyo gin mukene By law ma regulating mak marac i Acholi setting standard time ma nongo pe kimito ni ka mak giko ma nongo dano myero obed ki tic. Kakare, i pong lwongo wamoko ni yam Acholi tye ki gin ma kilwongo ni cik pa kaka. Onongo pe dano timo gin mo keken ma en mito. Onongo tye yo me doro paco. Tye jami ma pe kiye ni in itim. Pe icit iyabo dero pa lawoti, pe icit iteno nyim pa lawoti, pe icit ipuro gwana pa lawoti ki i poto ci icit icato tam. Tye jami ma pe in itimo. Ci dong kombeddi tye ka timme ko, ci oweko i pong dwongo kimoko ni omyero waroc cik pa kaka, cik pa Acholi. Ka twere kico gin dok acoya piny kiketo i kin dano wek dano gupwony odoco kiroc cik ma doro paco. Well kakare. Aha, ngo mukene? Eyo lamego, aha, in. Kakare, watye kobedo ki dul aryo ma kitwero ni specialized task forces i leb ma mewu. Acel okemme ki bulu ma en aye dul ma kobedi obedo ka yelle jo mogo i kinwu tye lumembane wun aye wuguro kacokke man. Ento dul acel bene tye ma laminwa ma kilwongo ni Florence Amono tye ka dorone ma gitye ka neno ngo ma omyero kitim ki mege, ngo ma gitwero timone, program ango ma mitte pi mege kakare. Ngo mukene? Ok, i kin jami mukene tye jami mapol ma wubineno i coc man ma kilwongo ni adwogi me pong dwongo-ni. Ento bene mapat ki roco kwan ma dong wun wuwaco, mapat ki neno ni wanong yo me roco doro pacowa wek kit dano odok cen i lain ko pien kitwa dong kobedo oketo oballe-o wek aculo dok aculo odoco ma nongo jo ma genne jo ma giloko ada kwo peke pe gicito gikwanyo jami pa dano ki i poto itwero weko doggoli bedo twolo ngat ma donyo i ot-ti peke meno kit ma nongo acwali tye kwede eno ko ci dong doro paco wamoko bene i kombeddi-ni wun wuwinyo pi pit yen pi acwali wuwinyo meno mako ngo? Pit yen pi acholi mako ngo? Pit yen pi acholi meno tye yub ma wamito ni kicak pito yen ka weng i doggola ducu, i dye kal ducu, i nget ot ducu i acholi ma lwak aye gipito. Ludiro nongo gucimo Yen mabeco me apita, mogo gwok yen me nyig yat, mogo gwok me bao, mogo gwok ma wun wulwongo ni perennial ma nongo ipito ka dong oo i mwakane ci dong mere in ipwono ci dong icato ipwono ci dong icato calo macadamia nyo mwanyi ci enoni tye i kin program ma watye ka tic iye ma ominwa ma kilwongo ni CD Langoya ladit Pope Onen Michael Tebere gin aye gitye ka doro yub enoni. Wabino bene ki lok ma mako leb ma mewa waco ni myero jo mo manok gin gugure ci gunen ni kicak gin ma kitwero lwongo ni language bureau nyo language board gin neno ni lebwa kitye ka lokone kitye ka lokone i yo matir kitye ka coyone kitye ka kwanone pingo pien leb mo keken kono leb lwo kono leb mo keken ka pe kiloko ka girubo aruba ki leb adek mukene ka pe kicoyo ka pe kikwano ka buk pe tye ka katti i leb ego-ni buk madwong wang ma leb eno-ni oto Itye ka winya wa? Ci dong oweko wacako dul ma ominwa ma kilwongo ni DSO okwera Paul Ber aye tye ka dorone me neno ni ngo ma myero kitim ma mako leb. Pol kaka ki lobo mapatpat-ti gitye ki dul ma kemme ki lok me lebgi. Jo me France gitye ki dul macalo meno, jo me Russia gitye ki dul macalo meno, i Canada gitye ki dul aryo acel me leb munu acel me leb French. Ci wan bene yam onongo watye ki dul macalo meno, ci dong meno tye i kin jami ma wamoko ni myero kitim. Co wamoko jami madwodwong ma wun wubineno, wutye ka winya wa? Ma wun wubineno. Ci dong peny mukene tye kuman, ka dong man aye jami ma tye ka timme, wun dong macalo luwer, macalo ludiro, macalo artist, Wun wucung kwene i yub eni-ni? Dog okoriwu tye kwene? Wun wumako dog poto mene? Bute mene ma wun wumako? Wumako nining? Pien wun wuwacca ni, 'Acwiny tye ka ma myero kiyil dok malo ko.' Wuwaco bene jami mogo ma myero kitim ma rwatte ki tam mukati ki i pong. Kombeddi bene wumiyo labol me initiative nyo project jami ma dong tye ma kitye ka cako timogi. Ci dong penya tye ni wun macalo ludiro me wer jami mwoc i wiwu, dano winyowu, kare dong wun wulwongo ni wutye ki group ni followers Pe kumeno? Madwong ata ki subscribers wun wutye ki mony i ngewu ko wun wutye ki mony i ngewu ci dong ngo ma wun wuwinyo i cwinywu ma wuwinyo banya iye ni wutamo ni wun wukemme kwede? Iyo. Me acel, ka ineno bot wan luwer watye messengers. Wutye ngo? Wanyuto ni messenger, messengers. Eyo, i leb Acholi weny lukwena. Lukwena, yes. Eyo, lukwena. Ma ka ineno, Luo lukwena. Ento atika dong atamo lukwena aye tye ka lok pire. ma ka ineno mot, gin ma nongo roco paco gukati kwede, ka giye ni wan omyero wa wapok ngec orom dano i kin gang eni obedo tic ma megwa musically onyo kit yo mo keken because i kinwa ka eni dano madwong ma tye ki talent ma padi padi mukene pe wero awera mukene tito as a poem mukene tero calo comedy gidwong kany ata. En oweko nying ma kwako wun woko ducu ka ilebo kilwongo ni artist. Yes. Pien dong okwako weng ko. Ka ilebo cwiny otang wany mere ni ludiro, won ludiro iye dwong. Ah, ludiro iye dwong. Ma en creative ludiro. Ah, okay, ngo mukene? An atamo ni as a resolution as performing artists, every platform watye kwede, whether itye tum, whether itye cito wer, whether itye cito timo ngo, try to preach the message. Take 2 minutes to talk about Rwot Lubanga. Talk to your, to your, to, to tye pien tye audience. An atamo ni eno ni romo cwalo wan ka mo dog tic ma dok pe myero kicul acula pire. Take it upon yourself me cung matek pi Acholi. Apwoyo. Pwoyo. Ngo mukene? Mhm. Pwoyo matek. An lwonga ni Liyama. Ah, ki tam ma mega aneno calo roco paco ki lapeny ma ladit ambassador oketowa iye keto wan luwer dong wadoko calo ludongo duro and ma pud peya idongo duro ni enoni woko icako ki me gang because wan bene watye ki lutino so cak ki latin ma megi ka icako ki matino tino calo loko dodo ki eno language ki gang ento pe dong inywalo latin ci wot cukul ka pwonyo leb mo wek ka opwony leb me paco cako mot mot kuman ka dong ikat dong ka dong adur bot dano mukene apwoyo. Iya yom ni gin ma kuman tye ka timme pien Uganda lobo ma dano madwong tutwal nyo polle oko dong tye bulu it is a young nation as per se ci eni miyo mako atala madit adada i wi wan macalo luwer pien influence pa luwer i kom yalwak calo pa bulu tye lamal. Wan i kare ma waneno luwer madongo ma giwero ki i Amerika ka oruko jaket ci oketo rocce i cinge, wan bene ki kany iruko jaket bene i cingi myet iruko iketo rocce i cingi pien ineno pe inge ni ngat ca tye i koyo in ineno ni meno romo mamwonya aye. Ma dano mapol watye ki makatana madit pien Kerowa to influence culture tye lamal loyo jo mukene. Wan omyero opwonye ci ka lapwony pe ngeyo ngo ma myero dong opwony, doko peko. En omiyo tin cwinya yom ni ki guro bulu ma myero gunong the information. Dok angeyo angeya ni wabidok ka gin manyen, ka wabidok kit ma wabino kwede. Dong ticwa en aye ngo? Me acel, wan kong myero wanong mindset change me loko kwayi wer ma wawerogi pien ka dong watye intentional about kwanyo wan ki i bur, ci wabi ao ki i boro pye anyira me starring sexuality malo into mako tic, waco ki buli wamako tic. Me aryo, cako appreciating onyo pwoyo genres me wer ma a ki botwa ma ministers to our souls tye wer ma a ki botwa ma nongo giwero romo bedo i genre mapat ento leb myero obed leb ma mwa dok bene wabed proud me loko leb Acholi wero leb Acholi me wek jo ma tye lutinowa ma gitye ka bino ni gunene ka lawera ni maro leb pingo An bene myero amar, ci konyowa ceng i anyim i lok me kano mung ni ka imito lok i nget larok, waromo loko gin mo ma weko larok bene nongo a cito ma pe oniang. Kit ma kombeddi wan bene ka waneno ka wacito i rok mukene, tutwalle i poto ceng me Uganda, ka gitye ka loko gin mo ma pire tek, larok loko i lebgi. Ka dong pe iniang, in dong ineno peko ki kenyo ni eno bikonyowa. Me agikki dong, me bedo dano ma ye ni peko tye, cako yenyo lagamme, we start to be contributors instead of observers me neno ni aa meno dong peko pa ladit olaro tukogi gin gitye ka moyogi. Ento jo eni dong gitye ka giwa i otyeno me kwo. Ento mwa tye pud i dyeceng onyo bene pud tye ka cako acaka. Ma nyo i borone. Otyeno. Ma nyo ni jami eni tye ma megwa ki pa yalwak ma tye ka bino i anyim. Ma yalwak en aye kodi ma wan watye ka nywalogi-ni. Ma nyo ni watye ki tic ki mako atala madit. An iya obedo yom i kare ma anongo invitation me cito bene i kom lwok dok watye ka medde i gin ma kitye ka timone. Ci apwoyo. Apwoyo tutwal. Ma mako lok enoni, wek apenyi kuman, ni ka ce pe kiyilo Acholi malo, ka Acholi odong en i bur man me to paco lwinyo kunu matwal, wek apeny kuman, anga ma obinongo acarane? Anga ma jami enoni obiwano ma loyo ducu ka alokaloka pe otimme i Acholi? Nyutte ni pe obiwano Chief Justice Owiny Dollo. Iwinyo ba? Gwok pe obiwano olaro tutwal, en dong tye i dyewor-ni ko. Ento bulu ma merwa, bulu ma merwa pud kwogi ocakke acaka, pud gitye ki anyim mabor adada. Ka pacowa tye kit ma un wuwaco-ni, ma jami ma tye ka timme en un wuwaco-ni, ci anyim pa buluwa tye Anyim pa lutino ma gin obedo nywalo bedo tye, onyuto anyim pa kaka dong bedo pe matwal. Pe kumeno? Onyuto acara-ni maditte ka gin mo pe otimme, ka alokaloka mo peke, pe tye i wi jo ma nongo ni zei, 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 zei. Ha? Wutye ka winyo? Ha? Watye kacel? Eyo. Ci dong wek awac mere kuman ni, kombeddi-ni wun wuwaco kakare ni mitte lukwena, mitte luo, mitte jo ma dano winyo dwongi. I kin jami ma pire tek me atima kombeddi, ka wun wuye ni gitim gin mo pi peko ma watye iye-ni, Ma mako tam, waleyo tam i jami mapopol. Mako yub onyo plan onyo program wabino bene ki plans mogo. Labol mogo naka ni wamiyo ko ento ka ma dong watye iye kombeddi cere ma watye iye ni pire tek ni wapenye mukwongo ni dano ma mewa i kin piny i caro i taun Gin gubenongo kwena man nining? Gin gubeniang lok man nining? Gin gubenongo pwonnye ma mako jami ma un wubedo ka wacca-ni nining? Pien ka ce pe ingeyo, ka pe ingeyo tut me bur ma itye iye, ka pe ingeyo kit peko ma itye iye i bur iye-ni, kit ma an awaco-ni, pe itwero yubbe malo. Ci dong omyero danowa gubed ki ngec mogo kinywalo i kam, odongo i kam. Acel dok pe ngeyo ngo ma onongo acwali tye. En tamo ni en kit ma ekwo kwede i kam obedo kit ma ineno kwede piny tye ni meno kit ma dano bedo kwede eni, meno kit ma acwali dong bedo kwede eni. Pe kumeno? Ci dong omyero ngec, omyero pwonye, omyero niang oromo dano ma mako bur ma watye iye, ngo ma olange ma oballe, ngo ma omyero kitim. Meno mukwongo. Ki dong me aryo, ka ma dong plans kobedo tye, calo plans ma mako lok me bero kwan, mako lok me roco cukul abicel, Mako roco cik me kaka me doo pacowa, mako pito yen i kin piny, magi ducu dong tye plans ko. Ento ka plan tye kinyamo, kimoko, kicoyo, kicano ki kore ki kore leb acwele wa i leb munu ci un dong wupenyo ni ngo i lebwu wupenyo ni so what? Wupenyo kumeno? Aneno plan tye, jami weng tye kicano maber. Ci dong so what? En aye ka ma dong watye iye kombeddi. Ni i plan the initiative ma tye ni weng dong wapenye ni en cik pa kaka ni, en dero kwan ni, en pit yen pi acholi ni, ngo ma omyero watim wek wacwal i te dero? Te dero twero bedo wa i caro, ento twero bedo bene i te gwanna taun kany, ducu te dero. Ngo ma myero otim wek ocit i te dero? Ka oo i te dero kunnu, ngo ma myero kitim wek lwite ocak donyo piny, ocak mato pii ki piny, wek jami mo okatti ki iye? Ma tyen lokke ni ngo ma myero kitim wek odok jami ma dano tiyo kwede oket i tic, pe obed i dog keken, pe obed i karatac keken. Ngo ma myero watim me lubo kore? Lubo kore, monitoring, follow up lwongo kumeno, wek wange ni pe gitye ka loko ki dog keken, pe gin moni kiweko bot prime minister me kaka moni keken, pe tye bot ladit kaka keken, Gin moni tye ka timme me adwogi me o pa jami-ni piny kunu. Adwogine tye, moce moni tye ka dong, tye ka kelo alokaloka. Wutye ka nene wa? Ci man tic madit ma mitte me atima myero wun wutam wulwor. Tic mukene ma pire tek adada, wuloko lok kom bulu. Pol buluwa Peko tye munongo pi tyen lok ma wun wumiyo. Mogo manonok-ki pi peko ma gwok dong onongogi gucako kwanyo yo marac. Ento gin ginok, ginok adada. Ento anyimwa kit ma naka nongo iwaco ni acara ka obebino ka ce pe kilamo cwiny ka ma tye, obenongo acarane, obenongo nitte. ma kwogi bedo kwo marac adada, kwo pa litinogi bedo kwo me alany, en aye bulo ko. Pol wun ma wutye i rum ka ene-ni, atamo kitwero lwongo ka olwongowu ni bulo nongo pe ayetowu, polwu bulo ko. Ci dong nyuto ni bulu to bulu, omyero kwena mo ma pire tek pe oa ki bot bulu ocit bot bulu me winyo lok ki bot bulu luwotgi, me leyo tam ki bulu luwotgi, me neno ni ngo ma omyero watim pien wan aye anyim pa kaka, anyimwa aye kitye ka lok pire eni. Kono jo bulu eni ngat ma pe okwano, kono ngat ma tye i gang kwan, kono dok mogo i kingi gwok dong okwanyo yo marac odoko akur, gin ducu bulu, gin ducu lutino ma mewa. Gin ducu myero kiwotgi ki i bur ma awaco-ni ko, pe ngatti mo myero odong i bur kuca. Ci dong wun macalo bulu, dok wun macalo dano ma wutye ki mony i ngewu, followers, subscribers, man pe tic ma wun kong myero wulwodi, wun myero wulwodi. Ci dong magi ducu mere jami ma an aweko botwu. An aweko bot ma tyen lokke ni kwena, ngec, miyo pwonnye bot jo mewa. Ma tyen lokke ni kwanyo jami ma dong kinyamo kimoko, cwalone i te dero, ketone i tic, lubo kore. Ma tyen lokke ni wun macalo bulu wutye ka i leb ni waco ni mission, vocation, duty, responsibility me kubbe ki bulu luwotwu pien ka bulu pe kilabogi ki i bur ma watye iye-ni kadi ka zei gua ki i bur kadi ka angagi guwotte ki i bur acwali pe obia ki i bur-ni eyo ci dong magi mere jami ma an aweko bot wun myero wulwodi. Wek bene awacci kuman ni wun bene macalo artist komwu gum keken ni pe wungeyo komwu gum pingo? Komwu gum pien kinywalowu i lobo Acholi, kinywalowu Acholi, remowu remo Acholi. Pingo awaco kumeno? An abedo ki gum nyo gwok kec kom me wot i wi lobo woko lung. Pe tye but lobo mo ma Lacwec oketo ma an pe ao iye. Ento gin ma anongo me aura ni pe anongo kaka mo gwok acel aryo, ka acel aryo ci twero bedo pe ginok adada ma Lacwec omiyo botgi mot ma omiyo botwu Lacwec. Makato ducu en. I dog okore nyo i area ma gilwongo ni the arts, creative activities, culture, pe tye kaka ma gitwero waco ni gitye ki mot mapol i paco. Ka ineno wer ma mewu pat, wire mwonya pat, ineno myel ma mewu pat, ododo acoli keken i wi lobo lwongo aye tye kwede. Pe tye kaka mo ma gitye ki ododo mapat ki acoli. Koc bene acoli keken i wi lobo dong ma mewu. Tedowu ka jo ma gunongo kare me dilone pe dong gimito gidok cen. Pe tye kaka ma pore ki pyem ma wun tye ma kobedo wun tye ka ringo dong tye iye. Wun tye ka ngwec ki iye eh wa ibedo dong pa zei eh wun wumito nong en gire takataka pa muno ni wucam. Pe gubedo? Ci dong, ci dong, man me waco ni tekwaro ma wun wua ki iye, remo ma meo ni wang it mo matut dok tut dok tut, ma i kare ma angec okelo botwa pi Uganda, pi Africa, pi lobo lung, ludiro ma oyengo wiye. Lutela ma guyengo wiye. Ka amiyi labol acel keken, amiyi aryo, wun wuwinyo woko kwano bene coc pa lapwony Okot Gita. Wuyengo wi lobo long. Pingo oyengo wi lobo? Pien coc eno-ni oa atir ki i dog minne, oa atir ki i wang it ma tye ka loko. Pe obedo apora bot, pe ocamo coc kit ma muno coyo kwede, kit ma ludongo coyo kwede, pe. En ocito ci otwomo pii ma i wang it. En aye omiyo bot wi lobo. Oyengo wi lobo ma wacce, pien obedo pat. Itye ka nene wa? Obedo pat adada. Geoffrey Oryema ma atamo polwu owinyo pire. Ducu en onongo ki wait remo pire teko en onongo ki bot lunyodone lapwony Erinai Oryema ki min Geoffrey Oryema pwony Erinai goyo nanga min Geoffrey goyo adungu ka giwero kacel gin onongo artist pien i Acholi artist pe tye dul mapat ki jo mukene. I lok pa muno kipoko man artist, man aye koro opwonye, man engineer, man aye acwiny cwinyo tye acel. Weko inspector general me police cito i dog tic me bedo inspector ko. Ento en goyo nanga. Min ode wero wer me i kit ma lacwiny neno kwede art eni. Weko ka in icako wer mo me leb acwiny, latel wer tye ko, ento dano weng gipye In icako myel latel wi myel tye, ento dano weng gipoto i bar. Pe tye kumeno i lobo pa jo mukene. Jo mukene gidoro cing ma a meno luwer, meno lumyel. I Acholi pe. Wan weng luwer, wan weng lumyel, wan weng wa lugo nanga. Keken jo mukene goyo maber loyo wan mukene. Keken lutel wer nongo tye bene gitero makwar adada. Ento wan weng nongo watye baptist acel. Wuniang wa? Ci dong meno aye, meno aye wang it ma wun wutye ka twomone-ni. Ma nyuto ni kero ma wun wubino kwede i ticwu, kit ma wupoto kwede i bar, omiyo atikane omyero obed pat mada ki pa jo mukene. Pe wuwek wang it eni myero, ka wuweko nongo wuweko twon gum mo ki kero mo ma pe wacce. Pe wubed apora bot. Pe wubed apora bot. Wuwinyo wa? Ki dong mere, yeah, ci dong mere me me uh, me agikkine wek awac mere kuman ni uh, aryo me me agikki ni meno angeyo ni jo mogo i kinwu tye ka tamo gwoko ni omyero Wucwal kwena, myero gwok wuwer wer, myero wucak wer. An bene nene atye kuman ni jami macalo wer pe olaro tunu wacci ni cak wer mumiyo. Pe tye Artistic creativity pe bino kuman. In aye giri i yo moni ma megi ma bene gwok in kikomi pe ingeyo. Gin moni mwoc, en wang it moni caa-ni kati. Pe ngat mo waci ni cak wer macalo man, wer macalo man, pe itim man, aa, pe wutim meno, pe wutim meno, pe wek olara nyo Chief Justice nyo Jim ogoci kumeno, pe. In lawer ci artist, in ibedo agonya, i kare mukene gwok bedo pi mwaka acel kulu nongo kilwongo ni artist block block nongo pe bino pe balo ka dong nino mo dong mwoji pe inino dyewor ki dyeceng me acel enoni aye kelo jami ma tye original dong jami ma bino ki kero tye ka winye wa Ci pe wupar ni an wer ni myero obed ma mako roco paco nyo mako doro paco nyo mako pongo aa pe mitte pe mitte. Wer gin ma iwinyo i cwinyi ni wer ma nongo obino boti in keni. Ka obino lok kom kwan wer, ka obino lok kom can wer, ka obino lok kom mar wer, ka obino lok kom nyom wer, ka obino lok kom pur pe balo. Ento nongo obino ki boti, obino ki i wang it caa-ni. Ka in itwomo ki i wang it-ti, ducu bikonyo me roco paco. Wutye ka winyo wa? Ci dong mere wun wubedo agonya me miyo mic mo ma nongo obino boti ni imi ma obikonyo pacowa. Pe ipar gin mo niya pe awinyo ni Chief Justice owaco kuman pe eni pe pire tek en matidi mo. Ka bene mo peya obino pe ibed ki lworo bebino. Pe iwinyo wa? Meno aye kit ma artist gitiyo kwede. Ci en aye dwon ma awacci myero anywak kwedwu. Kombeddi eni atamo wun wuwinyo kit apwony Damasco oketo ayobi, en ogoyo wer na ma mako kom. Obino yot ki i wiye kene, oloko mere wer me lyel mo me wer me lyel ci oloko mere kom. Ngat mupenyo en, ngat muloko kwede pe, wan dong wawinyo ka dong en dong goyo wer ni enoni. Atamo larem omuro gut, awinyo goyo bene wer moni kono laminwa ma tye i UK kono anga. Pe wupar, pe pire tek. In bene itim jami ma tii ki mot ma lacoc omiri-ni. Ka itiyo kwede maber ma itwomo ki i wang it eni, ducu gubikonyo me roco paco maber. Wuwinyo wa? Ki dong mere me agikki, i pong dwong waco ni, Wod pong dwong owaco ni, Dyere ki ribbe me laro acholi. Dyere ki ribbe. Dyere en gin ango? Ngat mukene cwinye waco ni mine, ngat mukene cwinye waco ni jalle. Dyere en gin ango? Dyere tyen lok ni pe jami ma omyero in itim, pe ngat mo waco ni myero itim, pe cik ma waco ni myero itim, pe ngatti mo omiyo ticce ni boti, pe ngatti mo oculi pire. Dyere tyen lokke ni gin mo ma mitte ni omyero kitim pi kaka, pi dul, ci in iwinyo i cwinyi ni ka mitte ni myero kitim jami eni an a en. An aye me bedo i kin dano ma obedo poto i bar me timo tic enoni. Nongo in aye iwinyo i cwinyi, pe ngatti mo aye odiyo in, pe ngatti mo aye ocuno in ni omyero idyere itim. Me adyere enoni, ma nongo gin ma itimo pe piri, pe tye magoba mo ma kelo boti, ento ber ki magoba-ni bino bot lwak, bino bot dul, bino bot kaka ma meri. Ci dong yub en ma obedo ka lok iye me laro cwiny ka ma tye iye-ni nen dok ka maleng labongo dyere pe obitimme. Pe kumeno? En weko dyere pire tek. Pingo ribbe? Wun dong wukonyo i kin lok-ke naka nen i kom bedo i kin dano tek i yo me miyo miyo madwong ata. Ci labongo teno kwot, kit ma iteno kwot, bongo teno kwot. Labongo ribbe ki omeru ki lameru, labongo konyo kor en me konyo kori, pe watwero labbe ki i bur ma tye iye. Dok i kaka ducu i wi lobo-ni lung, ka gu ka onongo gin gubedo i kare mo i history, ka ma wan watye iye-ni peya tye kaka mo i wi lobo ma obedo iye, pe tye. Pe tye kaka mo i wi lobo ma gubedo i camp mwaka pyeraryo, pe tye. Wutim wutim kwede i history, pe tye wa kulu. I kit bene ma gubedo kwede pe tye. Itye ka winya? Ento ka onongo gin guo ka ma peko moni tye ma mako gin loko ducu, kono me lweny, kono gemo, kono me rok, kara weng i wi lobo, kit ka gitye ka daa daa ango i kingi, kit ka gitye ka pyem pyem ango, kit ka gitye ka laro kom me dito, weng kong giweko i tenge. Gitero kwoti, gikemme ki peko-ni. Man pe otimme i history me Britain, pe otimme i Japan, pe otimme i America wun mukwano gire, wukwano wucito i internet wunongo dwong ata. Ma dong daa tye i kingi, Churchill onongo dong kibayo mabor ma ngat pe mito winyo bene nyinge. Ento ma peko obino i kom gire i kom jo me Ulaya, gungiyo piny, gungiyo piny, koyo dong tye i komgi, wan pe wamare, en wiye rac. En yito dano, en lanywar, ento en aye omyero waribbe i kore wek okonywa. Wuniang wa? Eh? Jo me Netherlands onongo gitye i dul mapat pat gitye ka nekke gutore kacel. I kare mo keken i wi lobo-ni, ka gitye pe bene i nucu me bur ma wan watye iye, gin ma gitimo mukwongo me weko daa ming-ming i kingi me weko roro i kingi, me ribbe wek gikemme ki gemo ma opoto botgi. Ci dong en oweko i kom dong owaco ni, Dyere ki ribbe pi laro paco. Laro paco ki i ngo? Ki i to paco ma dok nen uno wa. Wuwinyo wa? Ci man aye mere dwon ma lam lam ma atamo ni myero anywak kwedwu kom tic kikome dong An aweko i cingwu. Pe bene mitte ni ticci otimme i kin tin ki nino dwe nino abiro. Pe mitte. Man wot mabor, obicwalo kare. Pe wubed ki pe wuwiny lyeto mo ni, 'Ah, kadi ngo, kadi ngo dong myero watim jami-ni. Pe mitte. Maditte mere cako wot-ti ene-ni, wot-te obicwalo kare. Wuwinyo wa? Ki dong ka gin mo otimme, kono otimme nino abiro, kono otimme lacen, kono otimme wene, gin mo keken ma watimo myero wutam ni, ka watimo man, moc ango ma obedong ka dong watyeko gin ma watimo? Moc ango? Ka wutimo yub madit nino abiro, wupwoyo adada. Nyo wutimo i dwe mo keken ma wumito. Ento myero wupenye ni, 'Moc ango ma obedong ka yubbi dong otum? Moc ango ma obekonyo me diro gin ma naka nen awaco-ni? Moc ango ma obedong ma obekelo alokaloka ma weko laro cwinyi ki i bur doko mayotyot? Man aye peny ma myero wupenye i kare ducu. Ci an apwoyo tutwal bino mewu, apwoyo rwatte kwedwu, atamo an dong bedo myero adok follower, subscriber, pa wun wulwonga ma wutye kany-nyi. Keken ni an pe dano me WhatsApp, ci pwonye time i WhatsApp, an pe dano me WhatsApp. Ento abibedo follower ki subscriber lacaro lacaro. Ci dong oloko i nono, ber apwoyi ba.